Ena Same na wase 118 na tikina e 1, ka vaqo na kena rorogo: Dou vakavinavinaka vei Jiova, ni sa yalovinaka, sa sega ni mudu na nona loloma. Au kila ni na dua vata kei au ni da na vavinavinakataka na loloma ni Kalou oqo, rawa tale ni da mai veisotavi ena mona livaliva oqo. Na loloma vata ga oya mai noqu tale kina na kalougata ena yakavi nikua, meu na gusu ni veikidavaki tiko vei keda kece sara eda sema tiko mai. Taumada au na veikidavaki iratou na matavuvale levu vakalomalagi, na Kalou na Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu. Au kila ni da vakila ni ra tiko vata kei keda ena yakavi nikua, me vaka e kaya na nona vosa: Ia na tikina sa soqoni vata kina lewe rua se lewe tolu ena yacaqu, au na tiko ena kedratou maliwa. Au via kidavaki kemuni kece na luve ni Kalou ni sema tiko mai Viti ena yakavi nikua, ni sa bula vinaka. Keimami marau vavinavinaka ni ko ni rawa ni sema tiko mai ena yakavi nikua. Ena yasai Viti cava ga iko sema tiko mai kina, au sa kidavaki iko ena veikidavaki vakalomalagi. Vei keda kece na sema tiko oqo e Niusiladi, na yasai Niusiladi cava ga iko sema tiko mai kina, au sa kidavaki kemuni ena yakavi nikua ena veikidavaki vakalomalagi. So beka ra sema tiko mai na veivanua tani tale eso, mai Ositerelia beka, ni sa kidavaki tale tiko ga ena yakavi nikua ena loloma ni Kalou. Sega ni guilecava meu na kidavaka na tamata ni Kalou ko na gusui lomalagi tiko vei keda ena yakavi nikua. Masita, ni sa bula vinaka. Ena vuku i talatala, ena vuku iratou na veiliutaki e Okaladi vakaviti, ena vuku ira na lewe ni lotu, ka tale ga kina vei ira ra sema tiko mai ena yakavi nikua, keimami sa kidavaki iko, kidavaki tale ga na nomuni matavuvale ena yakavi nikua. Sa neimami masu ka keimami sa vakanuinui na veika sa vakarautaka lomalagi me keimami na mai wasei kina ena yakavi nikua, ena vukea na kena tarai cake na neimami bula, na kena vakarautaki na bula ni da waraka tiko na noda iVakabula. Ni sa tiko na Luve ni Kalou, dua tiko na vosa ni veikidavaki lekaleka me tau tiko na delamuni ena yakavi nikua, sa vasakaya na kena levu. Gauna oqo sa na rogo kina e dua na noda sere, ni sa na oti na sere, na qai dua na noda masu, ni se bera ni soli na gauna vei Masita. Though shadows deepen and my heart bleeds, I will not question the way He leads. Totoka na qaqa ni sere da mai rogoca na yakavi nikua. Na vanua ga ni dabe toka kina, kerea me lolou na uluda me dua na noda masu. Ki lomalagi na itikotiko tabu, na nomuni tikotiko na neimami Kalou. Kemuni Turaga na neimami Kalou levu, kemuni Turaga na neimami nuinui, kemuni na neimami drodro. Turaga, keimami tacake yani vei kemuni ena yakavi nikua. Taumada Turaga, keimami via valesuya neimami vavinavinaka vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni loloma kei na nomuni veivakarautaki ena neimami bula. Duidui vanua keimami a lakova na siga nikua. Duidui itavi keimami a qarava na Kalou. Ia ni rawa tale vei keimami me keimami mai veisotari ena biau livaliva oqo na Kalou, sa ka levu neimami vavinavinaka. Turaga, vakarau oqo me keimami na dabe, keimami na rogoca na kemuni itukutuku. Keimami kerea Turaga mo ni vakarautaka na yalo i keimami. Keimami kerea Turaga na nomuni qasenivuli levu na Yalo Tabu me na veivakavulici tale vakadua ki vei keimami ena yakavi nikua. Turaga, ni vukei keimami me keimami kua ni rogoca wale ga. Ni vukei keimami Turaga me keimami bulataka ka keimami vakarautaka neimami bula Turaga ena neimami waraki kemuni. Turaga, na yakavi nikua au sa cabora na nona bula nomuni tamata. Kerekere Turaga mo ni vukea na bula nei Master Navi. Kerea na nomuni Yalo Tabu me na sobuti koya ena yakavi nikua, me vuni na domo vakatamata, me rogo duadua ga na domomuni. Isa Jisu, na yakavi vinaka nikua keimami tusanaka tale ga neimami bula valavala ca. Levu na veika ca Turaga keimami vakayacora sega ni vaka na lomamuni. Keimami kerei kemuni Turaga mo ni lomani keimami kina na yakavi vinaka nikua. Ni silisavai keimami Turaga na nomuni dra savasava. Keimami sa qai masu, sega tani dua na yaca keimami masuta, yaca ga ni Luvemuni ko Jisu, neimami isoro ka neimami iVakabula talei dina, dauloloma. Emeni Jisu. Ia, ni bula vinaka tale na veiwekani, vinaka vakalevu sara na noda mai sota tale na yakavi nikua. Vinaka vakalevu na veikidavaki wai ni kiti. Ia, vinaka vakalevu se kila toka na vosa vakaviti. Ni bula vinaka tale ga na taciqu, na wekaqu. Ni bula vinaka turaga na italatala, kila da vakavinavinaka tiko vakalevu. Ni yalo rawarawa tiko na italatala me solia na nona itutu ni vunau. Ni tukuna tiko na nona itutu ni vunau, na noda veisoqosoqo lotu taucoko. Na itutu ni vunau ena noda veisoqosoqo lotu taucoko, ya na nodra itutu ni vunau na noda italatala. Baleta kevaka era yalo rawarawa na italatala me ra solia, e dua na ka eda vakavinavinaka tiko kina vakalevu vei keda. Ka vua na Kalou. E rawa ni da mai sota, me da na veidovi tale na veika veivakalougatataki tiko kina na Kalou. Kila ni na oti beka ga na bogi nikua o brother o Bene Matairabula, Peniasi. Sa na rai vuka tiko beka i Singapore. Qai bogi ni mataka sa na sema tiko beka mai o koya mai Singapore. Lai vuka tale beka sara i Papua. Macala oti sa qai lesu tale beka mai. Eda vakavinavinaka vakalevu ni rawa ni da veisemati. Se vanua cava ga eda na sema tiko kina. Vei keda tale ga so, au raica nei o Tevita Motoira, e? Au kila so na se Niusiladi so tale ra sema tiko mai kina. Se kevaka se tiko mai Niusiladi. Se ni sa na rai gole beka Australia. Eda vakavinavinaka vakalevu ni rawa ni da veisemati tiko. Nikua vaka e veiceke vakalailai na noqu vakasama. Soti au. Okay. Veiceke vakalailai na noqu vakasama, baleta ni qai via loma ni bai ni ciwa sa baci boko tu ni memi livaliva ke. Blackout. Au sa oti ni mama ni rua se boko ga. Au sa pack, au sa lako i Suva. Au baci lako i Suva, au. Au lai tiko mai Suva, oti au sotava e dua, keirau qiri tale mai vaqo, au tukuna o koya, io sa waqa tale. Okay. Oti na lima au sasaga tale mai dua na van mai Suva. Au cici lesu tale mai vaqo. Au yaco mai ke sa buto, sa keitou gole sara mai ke. Ia vakavinavinaka ni rawa ni da na mai sota tiko da veitalanoa. Au dabe tiko na bogi, vakasamataka tiko na noda sota, au kila baleta ni veicurumaki tiko na ikumukumu da tiko, e. So vei keda sa na rairai matata tiko vua, sa da vakatavuvuli tale ga ena veitalanoa da vakamuria tiko. So vei keda vaka e rogorogo vou. So vei keda de, io, ka vou sara ga. Koya au vakasama tiko na bogi. Se idavodavo cava me rawa ni da cici kina me rawa ni matata vei keda kece. Na ka nikua na viavia levu toka vale na tou tiki ni Vola Tabu, ia au sa na kerea mo na vola tiko, kevaka o volavola. Na sega niu na vakamacalataka sara vakalevu, au na vica ga vakaraitaka tiko na kena ivakaraitaki. Ni na qai rawa ni lai wiliwili. Me yacova na vanua via vakadaberi keda tau kina. Ena ka dina mai yaco, nona basika na noda iVakabula. Ke ni vosoti au meu sema dai ni vakalailai. Vici cake toka na noqu vakasama nikua, baleta ni dua na uca levu e namuraki keimami toka, sa qai mai boko tu ni mai livaliva. Qai boko tiko na livaliva, au sa leqataka tiko de lakolako sa na malumu tale ga na pawa. Okay. E vinaka, da sa tomana tiko na noda veitalanoa, e? He came down to your level. Na bogi da sa raica tiko kina na matamata ya, ni da curu mai, lili tiko na ilatilati, cega, mo curu i loma, e? Rawa ni tiko kina na vakasama ni to split open, kena ibalebale nomu itavi, kakua ni vakalailaitaki iko. Dua tale na ka da na raica tiko na bogi, ni na matamata vata kei na katuba ki na vale tabu, vata kei na ilati, ko me lako na loqi tabu sara. Mai na yaya kece se na lalaga ni vale tabu, na isulu ko ra kena bai tiko, e? O koya e duatani taudua tiko na kena roka. E duatani na kena roka, baleta me rawarawa na kena vakatakilakilataki, ka rawarawa tale ga ni ra kila na tamata na vanua me ra curu mai kina. Ke ko ra vulavula kece tiko, o ratou dua tiko ga na roka. A tou sa tara tiko ga mai na bogi, ni o qai curu yani matamata levu, se raba levu. Ke lai lako na loqi tabu, sa lai ka lailai vakalailai. Qai lai lako na ilati loma, ko sa lai ka lailai sara. E lelevu na curu yani ke, lelevu e kacivi. Lewe lailai e digitaki. Sa toso tiko na gauna, sa yaco tiko na gauna ni veisiviraki ni lakolako ko e lako tiko i loma. Ko sa na lailai se yavu na vakabauta, se sega ni taura vinaka na nona vakabauta na Turaga, sa na tekivu me ra lutulutu mai yadudua. Ia na iyaloyalo ko keda na vakasarava tiko, e? Okay. Sa vinaka, nikua tou na mai raica tiko kina na icabocabo ni soro. Okay, na vanua sa tiko kina ya, da vakila levu na kena italanoa da dau vagolea. Okay, au a kaya tiko mai baleta na gaunisala eda muria qo, the way of justification by faith. Na ka e cakava na Kalou me vakadonui kedaru kina. Sega ni dua na ka daru cakava me daru vakadonui kedaru kina. E ka ga daru cakava, daru mai muria tiko ga o kedaru na sala qo. Na sala sa matata. Kaya tiko mai na Joni 14, da sa wilika tiko mai tikina e 6, o i au na sala. Na lako mai na veiyalayalati makawa, tukuna tiko na Same 23, da sa wilika tiko mai na bogi, sa tuberi au ena sala dodonu ena vuku ni yacana. Tou qai lako tiko mai kina ya ena Jeremaia 23:6. Okay? O Jiova na noda yalododonu. Yawe Tsidkenu. Yaco kina na Kalou me noda gaunisala. Okay? Kena ibalebale na gaunisala qo da na muria. Ke o na lako na Osea, otioti ni tikina sara ga na ivola ni Osea, vosota, na ivola ni Osea. O na raica tiko kina ni tukuna tiko vaqo, sa dodonu na sala i Jiova. O ira na yalododonu era na muria, o ira na talaidredre era na bale ga kina. Ena gaunisala vata sara ga ya. Dina mada ga ni ra na mai tekivu curu yani, ni dola tiko vakatautauvata na kalougata kei na galala ni kena rawati tale na bula. Okay. Kena ibalebale, tukuna tiko vei keda, kevaka da tekivutaka vata na ilakolako qo, sega ni dua na veivakadeitaki e tiko kina ni da na yaco kina. Ia na digidigi o na cakava tiko iko na toro ni gaunisala. Okay, qo na sala e veivakadonui tiko ena vakabauta, na ka na mai cakava na Kalou, e? Okay, tou vakaraica mada ga vakalailai ni bera na icabocabo ni soro ya. E levu tiko na mataqali cabocabo ni soro, e dua na cabocabo ni soro qo. Lako Yani 20, tikina 24. Mo cakava vei au na icabocabo ni soro qele. A taura, se bera na kena lai caka. Tukuna, okay, caka ga dua na cabocabo ni soro, ia me caka, me tara cake mai na qele. Oti ya, kevaka e sega, tukuna vaqo o koya, kevaka iko sega ni cakava na qele, mo cakava ena vatu. E cava tukuna o koya? Mo kakua ni cakava ena vatu sa ta. Kena ibalebale soqona ga mai na so na vatu ratou qori, mai biuta, kua ni ta ena vatu. Baleta na cava tukuna o koya? Kevaka ko sa ta ena nomu matau, ko sa cava? Ko sa vakacacana. Ke baleta na iyaloyalo ko me tukuna tiko na imatai ni Korinica 10 tikina e 4, era gunu mai na vatu vakayalo sa muri ira. Na vatu oya na cava? Na Karisito. Kena ibalebale, kua ni o taya na iyaloyalo ni Kalou ko e vakamuri ira tiko mai qo. Okei, iko kua ni taya na vatu. O cakava kina nomu icabocabo ni soro. Okei. Ni o na wilika na iVolatabu, iko na vakaraica kina e vica na yaca e kilai tiko kina na icabocabo ni soro ena loma ni iVolatabu. Okei? Ni se bera na vanua tou lako mai kina qo, cabocabo ni soro qele, cabocabo ni soro vatu. Okei. Ia e vica tale na yaca e kilai tiko kina. De vinaka na noda vulica tiko mai me matata vei keda na veimataqali yaca ya. Dua qori. Mo cakava tale ga e dua na icabocabo ni soro ena kau sitimi. Okei? Tou sa na lako i loma, au sa na qai tou lai tara tale vavinaka na sitimi. Baleta era tiko tale mai loma ni vale i loma, e? Nikua tou tara toka mada ga na cava na iyaloyalo na borovi kedatou na icabocabo ni soro. Sega ni o koya wale ga ya. Dua tale na yaca e kilai kina qo, Lako Yani 30:28. Na icabocabo ni soro cava? Kama. Ke ko na vakawilika na iVolatabu, cabocabo ni soro sitimi, cabocabo ni soro kama, dua tiko ga. Tukuni vaqo na icabocabo ni soro cava? Parasa, e? E cava e sitimi kina na kau? Oti ya sa mai tukuni ke e soro kama, sa tukuni sara qo e soro cava, cabocabo ni soro parasa. Okei. E tukuna tale tiko ga na vakasama qo, mo vakatura na icabocabo ni soro kama ena mata ni katuba ni vale ni veitavaki. A taura? A sa kureitaka vakavitu ki dela ni cabocabo ni soro ka lumuta na cava? Okei, tou na vakaraica. Au kila ni tou a sa tara mai na bogi beka ni Vakaraubuka macawa sa oti. Na vakasama qo. Na gauna ratou lumu kina o ratou na bete, a lumu tale ga kina na iyaya kece ni cava? Ni vale tabu. Keitou a takosova tiko mai kina o kedatou na Vunau ni Soro wase 8. Eda kaya tiko kina ni so vei keda na mai vakabibitaka wale tiko ga na iyaya tiko qo. O vakamamadataka na cava? Na tamata, e? Ia na vakaraica vavinaka, e tautauvata sara ga na rokovi kei na tabu ni iyaya ni vale tabu, ko e vagataki tiko ena sokalou vata kei koya ko e mai lumu na matabete ya, ena ko na veiqaravi ena loma ni vale qo. Ko tikina na ririko vei keda. So na gauna da vakabibitaka tiko ga keda na valenilotu, vakabibitaka ni iyaya sa vakatabui. Ia da sega ni da raica tiko na talei kei na bibi ni lewe ni lotu ko ra tiko qori e matada. Kau kaya tiko kina me tiko kina vei keda na qaqarauni ni da toso tiko, e? Okei. Raica qori na icabocabo ni soro sa tu mai na katuba ni vale ni cava? Ni veitavaki. Dua tale na yaca kilai tiko kina ya. Cabocabo ni soro e lumuti, cabocabo ni soro sa tu mai na katuba ni vale ni veitavaki, e? Dua tale na yaca kilai kina qo, 33 tikina e 10. Kei na isoro e cava? E kama taucoko e dela ni nomu icabocabo ni soro. Ni ra na raica ga na icabocabo ni soro, dua na yaca vakatokai tiko kina ya, na icabocabo ni soro sa kama taucoko. A taroga, kena ibalebale e sega ni musu e dua na cava? Dua na tiki ni manumanu qo. Sega ni musu na kena sui, e kama taucoko ka. Sega ni dua na kena sui ena kena sui. Okei. Tou sa na vakaraica tiko qo, qo na iyaloyalo ni cabocabo ni soro ko dou sa mai raica. Sa mai yaco i ke, sa mai tukuna o koya na kau sitimi, ena parasa, cabocabo ni soro kama taucoko, e? Cabocabo ni soro tale nei cei? Okei, raica na vosa tiko na icabocabo ni soro, mai na vosa vakaIperiu, se mai na Hebrew Old Testament. Koya lako tiko mai na ivakadewa, mai na iVolatabu, nodra iVolatabu Hebrew Old Testament, na yacana tiko na Tanakh. Na Mizbeah, e vei tukuni tiko vaqo o koya, the place of slaughter. Qo na vanua ni veivakacava? Matei. A taura. Mai na Greek Old Testament, na Septuagint, na Veiyalayalati Makawa, koya mai dua tale ga na kena ivakadewa vaKiriki. Koya dua yacana tiko na Septuagint. Se kevaka ni na raica na so na volavola, biu tiko ga dua na X, dua na L, capital L, rua na X. E a vaka me short form tiko ni Septuagint, e? Na Greek translation ni cava? Ni Tanakh, ni Hebrew Old Testament. Koya tukuna tiko, vakadewataka tiko na vosa na holokautoma, the place of holocaust. A taura? Dou keda tou vakila na gauna ni cava, ko na Jewish Holocaust, e? Na ikarua ni valu levu. E ra kau mai na tamata, ra sogo ena dua na gas chamber, qai cava? E vakatokai tiko na Holocaust, e dua na veivakamatei levu. Okay, ni o na raica tiko na icabocabo ni soro, the place of slaughter, qo na vanua me na yaco kina na mate. Sega ni dua e pasi bula i ke, na mate yaco i ke, place of slaughter. E sega, o raica o koya na mai vakamatei ke, qai tukuna vaqo e sega ni na dua. A place of Holocaust, e levu na tamata me ra na mate i ke. Ia baleta ni lia levu na tamata me ra na mai mate i ke, ena icabocabo ni soro oqo. E talai kina ni tou qai mai vakaraica ni dua qai bole na vanua me ra mai mate kina na lewe vuqa, e dua qai bole me waraki ira i kea, me cola o koya na nodra mate taucoko. Mai tavaka o koya ena icabocabo ni soro oqo. Okay, raica na Malakai wase 1. Okay, tikina e 7, 12. Na qo icabocabo ni soro me vakatokai tale tiko ga koya na cava? Na teveli i Jiova. A taura? Na teveli i Jiova. Qo e dua tale na yaca e vakatokai tiko kina na icabocabo ni soro oqo. Rogoca na nodra na mai kaya na tamata. Na teveli i Jiova sa ka cava? Sa ka wale sara. Nodra taura vakamamada o ira na ka mai yaco ena Mizbeah, the place of slaughter, ena vosa vakaIperiu, se mai na Greek Old Testament, na Septuagint, tukuna tiko vaqo o koya na cava, na holokautoma. Kena ibalebale, a place of holocaust. Ko na teveli qo, so ra na tukuna ni cava? O, ka wale ga, ra taura tiko ga vakamamada. E? Ni ra taura vakamamada qo, era nanuma o ira me ra na pasi i ke, me ra lai vakadonui i liu ena vuku ni dua na ka era cakava o ira. Okay, tou na qai vakaraica tiko vakamalua. Okay, na inaki vakalou ni cabocabo ni soro kei na isoro, e? Okay, ia na Kalou ko Jiova sa cakava vei Atama kei na watina na isulu kuli ni manumanu, sa vakaisulutaki rau. Okay, qo mai na were o Iteni, rau sa dodonu me rau a sa mate. Cava rau sega ni mate kina rau? Kei kaci na Kalou, rau sa dro. Rau sa lai vunitaki rau. Rau sa cula vata rau na nodrau, na drau ni lolo. Me rau ubia kina, vosota, na nodrau madua kei na nodrau vakasisila. E raica na veiwekani, ya na itekivu ni sasaga ni tamata me ubia na nona madua. Ena nona cakava e dua na ka me vakamatavinakataki koya kina. Dua na ka tale ga tou raica kea, na gauna ga sa cala kina na tamata, ka ga sa tekivu cakava o koya, koya sa tekivu yawaka yani o koya na vanua me rau dau sota kina kei na Kalou. Kila de so tiko vei keda nikua, na gauna sa da leqa kina, da qai vakataki rau vata kei Atama, qai rau dro. Ia na iyaloyalo tiko, vakatarogi rau tiko na Kalou. Ke vaka rau sa mani leqa mada ga, e kacivi rau tiko ga na Kalou me rau toso mai kea. Keitou vakaraica tiko kina ya, kevaka tiko e so i ke nikua, iko vakila ni ko sa yawaka tiko mai na vanua ni sota, ena gauna ni sota. Na wekaqu, de nomu tiko na itukutuku qo, ni kaci tale tiko vei iko na Kalou mo toso tale mai. E? Nanuma vinaka, rau toso mo rau. A sega ni tukuni vaqo o koya vei rau, drau lako mai ke, drau vakatutusa mai. Totolo, drau vakatutusa. E? Drau soro i ke. E sega, sega ni tukuna vei rau na Kalou. Ko vakatarogi rau ga, sa kila o koya na leqa sa tiko. Ka sa qai cakava o koya. Sa qai vakacakava na veilewai. E solia na itotonu. Sa qai cowiri tale o koya na dua na yasana. Me lai tavaka mai o koya na itotogi ga ko solia o koya vei rau. Lai cowiri tale mai, o koya ga e cakava na veilewai, o koya e solia na itotogi. Sa qai cowiri tale mai o koya me mai cola tale na itotogi ga a solia ena vukudrau na vudra. Keitou na qai vakaraica tiko ni tou sa lako tiko yani, e? E ca qori na vosa ko qai basika tiko mai, e? Na Lami ko e vakamatei mai na cava? Vakatekivu kei vuravura. Na kena itekivu ga, na Kalou sa cakava e dua na icabocabo ni soro, vakamatei kina o koya na Lami, luvata vei rau na isulu drau ni lolo, na nodrau sasaga o rau me rau vakamatavinakataki rau. Okay? Dua na ka keda dau raica tiko qo. Okay, iko na vakaraica. Atama! Cava tukuna Atama? Au rogoca domamu qai rere. Iko sa kana. Cava sa tukuna Atama? Me sau ni taro kea, iko sa kana. A cava me sau ni taro ni kiti? Na io se sega? Io, sau ni taro ga. Ji ha. Io. Cava qai tukuna o koya? Ulubale. Io ga. A raica? Ena itekitekivu ni gauna, E laurai kina na nona sa via maroroi koya na tamata. Ni sa guilty ga na tamata, ka sa na cakava o koya, koya sa na tekivu vakaleleca koya me dua tale me lai cola, me galala o koya. Au kila ni kemuni sega ni dau cakava ya, e? Keda sa dau cala ga vaqo, cava sa na tukuna kemudou mai Okaladi? Ia vosoti au, au cala. Se sa tekivu na soli pasi gaunisala. Kemudou dau soli pasi mai lotu se? Io, noda bula vakalotu dau levu tiko na soli pasi, e? Au sa via dusi vaqo, baleta mo galala o yau. Okay, raica, sa tarogi na yalewa, qai tukuna o koya o cei? O gata. Okay, baleta cava rau sa via cakava? Rau sa via taqomaki rau vakatamata yadua. Okay? So defense is a sign of a guilty conscience. Nona sa vinakata o rau me rau taqomaki rau vakataki rau. Ya na vuna tou raica, takoso na Kalou, vakamatea na Lami, vakaisulutaki rau. Ni tou raica na Joni wase 1 tikina 29. Mai kaya tiko o Jisu, raica na Lami ni Kalou. Okay? Ho amanos tou theos. E sega ni tukuna vaqo o koya, raica, raica, sarava, sarava, sarava. E sega, sega o koya. E tukuna vaqo o koya, ho amanos tou theos. Le vica na turaga ratou lai vakacabo isoro, maliwai iratou mai na Kalou, tukuna o Joni. Raici iratou na lako tu ya me ratou lai vakacabo isoro. Ia, kua ni kauwaitaka na ratou dui isoro ko ratou cala laveta tiko ratou. Na isoro ga ko roqota tiko na Kalou, na nona Lami ga na Kalou ko roqota tiko ya. Ho amanos tou theos. Lami ga ya, koya ena kauta tani nodra ivalavala ca na kai vuravura. Na ka kece ratou cakava tiko ratou na kena vo, o ratou cakava ena dela ni vakabauta. Ko na ilakolako ni vakabauta. Koya ga ko roqota na Kalou, koya na cava? Bokoca na ivalavala. A taura. Kena ibalebale ka via tukuna tiko o koya, na ka iko cakava, iko sega ni cakava mo vakabulai kina. Ka iko mai cakava, iko cakava baleta ni ya na ka e cakava na Kalou me vakabulai kedaru kina. Sa taura kena duidui, e? Au sega ni cakava meu bula. Au mai cakava oqo ena dela ni vakabauta ni qo na ka a mai cakava na noqu iVakabula ena ilakolako ni veivakabulai a lakovi au mai kina. Au sa qai vakatotomuria tiko ga na ka e cakava o koya. Okay. Nanuma na Vakatekivu wase 22 tikina e 7. Ko na Lami ni Kalou oqo, e? Rau lai vakacabo isoro o Eparama vata kei na luvena. Sa vakarau tu na ka taucoko, sa qai tukuna o Aisake ya, e vei mada na lami mai isoro kama? E vei na lami? Sa qai lako i vei, rogoca. Sa kaya ko Eparama, na luvequ, ena cava? Vakarautaka na Kalou e dua na cava? Nona lami me isoro kama. A taura. Na vakasama oqo, ena vakarautaka na Kalou e dua na nona lami. Qo na cava? Ko gona qo na ho amanos tou theos. Na Kalou ena roqota ga mai na nona lami, ko me ra vakacabora koya ena vuku. Okay, raica. Na gauna sa tukuni kina vei Eparama, tarova na ligamu, kua ni qai cakava dua na ka vua na gone. Au sa qai kila nikua ni ko rerevaka na Kalou, ni ko sega ni bureitaka vei au na luvemu, na luvemu e dua bau ga Aisake. Tukuni vaqo, sa qai tacaya ko Eparama, tikina sa toka qori. Rai voli, sa qai raica koya e tiko mai dakuna e dua na sipi tagane, e tacori ena kau na kena ileu. Sa laki taura mai o koya na sipi tagane, qai mai vakacabora o koya me isoro kama, me isosomi kei luvena. Rogoca na vosa qori. E tukuni vaqo, na sipi tagane qo, e cava e yaco toka kina? Tai ben, ni sa rai yani o Eparama, sa qai raica koya i dakuna, koya raica i dakuna. Rogoca na vakasama vakaIperiu, ni tukuni vaqo dakuna. E Mosese, e sega ni dua na tamata e raici au me bula, e tu cake tiko i kea. Au sa na lako vaqo, au na sivi tiko. Qai raica ga mai o koya ni sa tasiri, qai raica mai dakuna. Ni tukuni vaqo, ni rai vuka o koya i dakuna, na ka e via tukuna tiko vaqo, na ituvatuva ni cakacaka ni veivakabulai, na nona vakarautaka na Kalou e dua na nona lami me isoro ni valavala ca, e sega ni qai vakasama vou. Qori na ivakasama sa davo makawa tiko mai ni se bera mada ga o iko. Ni tukuni vaqo, ni raica o koya i dakuna. Okay, ni o na vakaraica toka qori, tukuni vaqo, e tacori toka na kau na kena ileu. Koya sa qai lai kauta mai o koya me mai vakacabora, me isoro kama, me isosomi. Na cava tou sa raica i keri? E dua na ka sa vakaraitaki i keri. Ena qo na Roma wase 5 tikina e 8. Ia na Kalou sa vakatakila na nona loloma vei keda, ni sa mate na Karisito me noda cava? Sosomi. E dua na vosa toka qori, qori na yalayala vata sara ga ko yaco mai na Vakatekivu wase 22. Tou na raica toka kina, o koya qai mai sosomi ni kena tamata, ko volai toka qori na Roma wase e 5. A lako koya i Kalivari, na icabocabo ni soro ya, ni a toka na kau i vei? I uluna. Yalayala ya sega ni ka vou. Tou qai lako mai na loma ni vale tabu, na gauna ga e laurai kina icabocabo ni soro. Na plan ni veivakabulai sa davo makawa tiko mai. Okay, raica qo. Sa taura. Nikua sa qai levu na kena vakamacala rogorogo vinaka. O, e luvata o koya na isala vakaturaga. Qai biuta vua na cava? Na isala vakavakavotona. E rogorogo vinaka toka ena noda veitalanoa. E luvata toka na koya na crown. Mai cake. Me mai tokara o koya na crown of thorns. Na taro meda taroga, why? Na cava na vuna me vakaisalataki kina o koya na isala vakavotona? It was all part of the plan. Na blueprint sa davo rawa tiko. Okay, raica qo. Kevaka iko point form taka na tiki ni Vola Tabu ya, Vakatekivu 22, 12, lako sobu mai. Tukuni vaqo, sa qai tukuna na domo vei Eparama, au sa qai kila nikua ni ko rerevaka na Kalou. Sa taura Ben. Vakadinadina ni nona rerevaka na Kalou o Eparama, cava cakava o koya? E sega ni bureitaka, Ben, kemuni turaga ni Bau. Na sega ni bureitaka ena dua ga na vosa, na cava? Ni o sega ni bureitaka, na cava o iko cakava? Dua e kerea vei iko e dua na ka, iko sega ni bureitaka. Solia. Ke vale cava? O na solia. Ni rerevaka na Kalou o Eparama, o koya sega ni bureitaka, o koya solia. Na cava e solia? Na luvena. Na luvena. E vica? Dua bau ga. E dua bau ga. Iko lako mai na tikina e 2 mai cake, tukuni vaqo, o koya e lomana o koya. Koya sa lomana. Nanuma sara ga i ke o koya ena icabocabo ni soro, koya cakava qo o koya. Sa taura, me sa na vakadonui kina i ke o koya ena nona cakacaka. Tukuna vua na Kalou, kua ni cakava dua na ka va na gauna qori. Tukuna o koya qai rai dakuna. Rai o koya dakuna, sa qai raica o koya na sipi tagane e tacori toka na kau na kena iliu. Na cava tou sa vakaraica ke iko sa point form taka tu qo na nomu iVola Tabu? Koya rerevaka na Kalou, sega ni bureitaka o koya, e solia na luvena, na luvena e dua bau ga, o Aisake, koya lomana tiko o koya. Okay. Tukuna na Kalou sega, kauta mai ya. Sipi tagane toka ya, tacori toka na kau na kena iliu. Kauta mai ya, mai vakacabora, mai soro kama, mai sosomi kei na luvemu dua bau, iko sa via solia mai qo. Sa yalo rawarawa mo sa solia. Na nomu dua bau ko iko lomana. Okay, ni o na raica dua na yasana, na Kalou, nona tu cake tu na Kalou, tu vaqo, e lomani ira na kai vuravura na Kalou. E cava e cakava o koya, Wanikiti? Me vakadinadina ni loloma. E soli o koya, e soli. Na soli ya na sega ni bureitaka. Na cava e solia? Na luvena. Na luvena e dua bau ga. E dua bau ga. A taura. Na gauna e papitaiso kina na gone qo, a rogo mai e dua na domo. O koya qo na noqu gone ni toka. This is my beloved son. Qo na noqu gone lomani qo. Na cava tou sa raica tiko qo? Na noqu gone lomani, tiki ni Vola Tabu cava na nomuni sa raica tu? Qori Joni 3:16. Kena ibalebale Joni 3:16, sega ni qai mai basika ga na Veiyalayalati Vou. Na iyaloyalo qori sa dabe makawa tu mai. Na gauna ga e laurai kina na icabocabo ni soro, na curu ga mai matamata, matamu sara ga na icabocabo ni soro, sa setaki e dua na isau, na ivoli. Sa vakaraitaki vei iko ni voli qori e a soli kina e dua. Rogoca, e free, it's free. But mind you, it's not cheap. E sau levu. E sega ni dua na ka e solia kina o koya e ciqoma. E vakayalia kina nona iyau talei o koya ko e solia. Okay? Ya na vanua ko qai lai laurai Kalivari. Ko e matanataki tiko na icabocabo ni soro ya. Na ka via tukuna na Kalou vei Eparama qo. Eparama, sega ni nomu lotu na nomu rerevaki au me na vakadonui kina o iko. Sega ni o vakadonui ena nomu rere. Sega ni o vakadonui ena nomu solisoli. Sega ni o vakadonui ena nomu solia na ka iko na nomu duabau. Sega ni o vakadonui ena nomu solia na luvemu. Sega ni o vakadonui nomu solia na ka iko lomana, na ka iko taleitaka. Na veivakadonui me vakayacori vua na tamata. E vakadonui ga na tamata ena loloma ni Kalou. Vakadinadinataka na Kalou ni a soli. A solia kina o koya na luvena. Na luvena e dua bau ga ko lomana o koya. Okay, now we see God as the greatest lover. Okay? That he loved the greatest degree e nanuma na tamata. He loved the world, the greatest company. That he gave the greatest act. His son, the greatest gift. Okay? That whosoever, that will be the greatest opportunity. Bau tadola tu ga. Ha? Me yacova sara ga na gauna e tukuna vaqo o koya, na bula tawamudu, the greatest possession one could ever ask for. E lalo kece ya, na gauna ga e curu kina na tamata me sa raica ga o koya na cava? Na icabocabo ni soro. Qo na ka e via talanoataka na Kalou vua na tamata. Okay, a sa na tekivu vakavulici keda nikua. Na ogaoga eda cakava ena noda bula vakalotu. Na noda solia, na noda gauna, na noda iyau, na noda rogoca. Sega ni o cakava tiko ya mo vakadonui kina. O cakava tiko ya, au nuitaka ni o sa na raica qo. Na nomu sa ciqoma o iko na ka mai cakava na Kalou ena ilakolako ni veivoli mai cakava. So the walk of faith, ni tukuni tiko na taubale ni vakabauta, baleta ni a cakava na Kalou ena vukudaru, daru na cakava vakakina ena dela ni nodaru taubale tiko ena dela ni vakabauta. A taura. E duidui tiko ni so era nanuma tiko me cakava tiko o koya qo. Okay, rogoca. Iko mai cakava ni sa cakava oti na ka. Au sega ni kaya tiko kina ni ca na noda mai cava, noda mai sota, sega. Ko so dau tarogi au, ei. O, iko lako ga vaqo, lako vaqo, io vaqo, io, au sa dau nanumi tiko ni au sa paji tiko. A nanumi ni sa paji, sa vosa, vosa, vosa ga, vosa ke, vosa ke, vosa ke. Vosa ga i koronivuli sigalevu, sa lai caka vuli Vola Tabu, sa lai vunau na kena bogi. Weekend sa baci toso. Noqu io, so na paji, paji vinaka toka, e. Okay, au sega ni cakava tiko qo meu rawata kina na bula. Au sega ni cakava tiko qo meu vakadonui kina. Au mai cakava tiko qo ena noqu marautaka ni a nona solia na nona gauna, na nona bula na iVakabula ena vukuqu. Ya na vuna au cakava tiko kina na ka au cakava tiko. Meu dolea kina na vakavinavinaka na ka levu cakava o koya vei au. Ena noqu mai vakadonui ena icabocabo ni soro. Okay. Ke bale tou vakaraica toka na icabocabo ni vakasama qo, e sega sara ga tiko ni vakasama vou. But de so na mai tao toka ga i ke, but de so na toka, se tiko qori Vola Tabu. Okay? Okay, raica na Vakatekivu wase 4, 1 ki na 4. Okay? Rau lai vakacabo isoro na veitacini. Sa taura. Raica na ka kauta o Epeli. Na ulumatua ni nona sipi, ka so na kedra cava? Uro. Okay, rogoca na ka e tukuna na iVola Tabu. Sa vakadonui Epeli ko Jiova kei na nona imadrali. A taura? O cei a vakadonui i liu? O Epeli. Ni sa donu na rai, na vakabauta, kauta tiko na koya, ni kauta tiko mai o koya na sipi. Sa laurai ni sa dodonu rawa tiko na nona vakasama, pistis. Okay, na vakasama ni vakabauta, tukuni tiko na pistis, a change in mindset. Sa donu rawa ya, sa qai ciqoma na Kalou na nona isoro. Okay, raica qo. Vakatekivu 8:2. O cei? O Noa. A taura. Mai cakava o koya e dua na vakacabo isoro. Okay. Ko kaya tiko na vakasama qo, e sega sara tiko ga ni vakasama vou. Raica na gauna nei Eparama. Rairai ga vua na Kalou, tukuna vua, au na solia vei iko na vanua oqo vata kei ira nomu kawa. Sa cakava sara ga koya dua na icabocabo ni soro vei Jiova. Vakatekivu 26, 25, na gauna nei Aisake. Ke cakava tale ga koya e dua na icabocabo ni soro. Ena gauna kelia tale tiko kina o koya na keli wai, a keli e liu ena gauna nei Eparama na tamana. Baleta ra sa mai vakasosoga na kai Filisitia ena gauna mate kina o Eparama na tamana. Okay. So sa vakaraica tiko na vakasama oqo, oqo a cakava o Jekope, cabocabo ni soro vua na Kalou. Cakava koya mai Peceli. Sega sara ni vakasama vou tou raica tiko. Na gauna tou qai yaco mai kina oqo kedatou ena loma ni, ena vale tabu oqo, ena loma ni bai tuba oqo ni mai laurai na icabocabo ni soro toka oqo. Raica na manumanu dava toka ya. Na cava tou raica toka kina? Cabocabo ni soro, sa cava? Kama taucoko, e? Taucoko. Na cava sa dusi tiko ya? Kena isoro mai vei? Mai Kalivari. Kena ivakaraitaki se laurai mai Ijipita, nodra kana. Sa taura? Me kakua ni musu dua na kena cava? Kua ni musu na kena sui. Ya na vuna, raica veimataqali yaca vakayagataki tiko. Cabocabo ni soro i Jiova. E cabocabo ni soro i Jiova, baleta. Ko na yaca tou sa vakamuria oti mai ya. Baleta ga ni Kalou ga vakataki koya a kunekunetaka na vakasama ni cabocabo ni soro, a nona ga. Okay. Kena ivakarau tou sa raica tiko qori. Kena raba, kena balavu, kena cecere, mai na loma ni vale tabu a tara mai tukuna vei Mosese me mai tara, a koya e square. Okay, 5 cubit, square cubit. Tou a cau rua, okay? Okay. Na ka iko raica na gauna vaqaci kina na icabocabo ni soro. E sega ni ratou mai qisoro dua na kena masese, e sega ni qiso dua na kena masese. Na gauna ga sa caka oti kina na tara oti na vale tabu oqo, sa vakarau tu na ka taucoko. Ra rai sara tu ga na tamata sa lutu mai na iserau ni Kalou. Oqo na iserau ka dau laurai toka na ulunivanua. Ira dau raica tiko na ulunivanua na iserau ya. Ni sa tukuna na Kalou, cakava e dua na vale tabu me noqu, meu tiko na kedra maliwa, tou a raica na siga ya. Ko sa vaka e vakadavora ga na wasewase ni ulunivanua. Koya ga na iserau ka dau toka mai na ulunivanua i cake. Koya oqo sa cava? Koya oqo sa siro sobu mai. Na gauna ga ra qai raica kina na tamata. Tekivu sara ga vei Mosese. Sa sega rawa tale ni qai torova o Mosese na vale tabu. Ka na vuna ke ko vakaraica tiko mai na kena mai sogo na ivola ni Lako Yani. O Mosese sa sega ni qai torova rawa o koya na vale tabu. Sa yawa tu ga mai o Mosese. O ira tamata sa sega ni dua qai taura yani. Sa qai cala tale na plan. A tukuna na Kalou, lako sobu mai ke me tou mai sota. Ia oqo sa siro mai na Kalou na dela ni vale ni soro oqo. Sa vei o Mosese. O Mosese mada ga ko ra dau sota na ulunivanua. Sa sega ni torova rawa o koya. Vaka me cala tale na plan via cakava na Kalou, sa. Ko mai keitou mai sota ke, ira tamata qo ra sa qai sega ni toso mai. Ia na vuna, ra veiwekani, au sega ni kila kevaka kemuni sa dau cakava na book study, e? Ke kemuni sa dau cakava na book study, kemuni na raica na veisoli ni vola. Na lima na ivola mai na Tora. Sa cegu ga na Lako Yani, sa sega ni qai torova rawa o Mosese vata kei ira na Isireli. Dola na vunau ni soro ko na ivola tarava. Sa kaci na Kalou mai na loma ni vale ni veitavaki. Sa kacivi Mosese i tuba. Sa qai tuvana o koya vei Mosese na ka me ra cakava na tamata. Koya, koya volai kina na ivola na vunau ni soro. Na vunau ni soro e mai volai ni ra sa sega ni toso rawa mai na tamata, ni sa tiko na iserau ni Kalou. Sa qai vakaraitaka na Kalou na gaunisala, na iwali ni nodra leqa, ni nodra rere. Sa qai tukuna o koya na ka me ra cakava. Ko na ka me ra cakava oqori, ko wili tiko kina oqo. Na cava? Na vakacabo isoro. Kila na ka yaco? Tiko na kena itukutuku ni na vakawilika na iVola Tabu. Ko na iserau ga ko waqa toka ya, duru, na duru buka waqa toka ya, ra rai sara tu ga na tamata. Qai kasei mai dua na mala ni yameyame ni buka ko tu ya. Na gauna ga e tatiki mai kina na yameyame ni buka ya, qai ciciva o koya na icabocabo ni soro. Vaka ga ni da dua na tavanua tiko mai kina tavaya benisini, e? Tiko mai kina mata ni cagi. Qai waqa tiko ni sana qo na buka. Qai kauta mai na cagi, qai kauta mai vaqo na bua ni benisini, qai yacova mai na buka. Cava na cakava na buka? E ciciva cake o koya na cava? Na vanua e tiko mai, ko lako tiko mai kina na benisini ya, e katuvu i kea. E a na ka yaco na siga ya. O ira raica tu ga o ira na ka qo. Qai raica ga o ira vaka me dua na yamena me bale mai vaqo. Qai ciciva mai na icabocabo ni sogo. E ya sara ga na gauna e waqa kina na buka. E ya sara ga koya vakatokai tiko na buka waqa cava? Koya na buka waqa tabu qo. Na buka vata sara ga qo na kena qilo iso. Koya qai lai kama tiko kina na icabocabo ni ka boi vinaka ena loma ni loqi tabu. Tou na qai yacova yani, yani tou yaco yani kina. E dua tani na yameyame ni buka e a waqaca na isoro qo ena imatai ni gauna. O ratou sega ni qai soro na masese. Okay? E toka na ka tou raica tu. Sa rairai vei ira na tamata kece ga na iserau i cei? I Jiova, nona isoro ciwa. Ke lai vakawilika tiko na nomu gauna, e? Okay. Sa lako mai na buka waqa mai na mata i Jiova, sa kania na isoro kama kei na uro ena dela ni cava? Ni cabocabo ni soro. Na nodra raica ga na tamata ya sa kaila ka cuva vakatoboicu. Wailei! Cuva na tamata. Dua na ka vakadomobula, me tu ga vaqo dua na duru buka waqa. Qai tatiki me dua na mua ni yameyame. Qai ciciva sobu na isoro. Na cava sa cakava? Na nodra ivalavala ca na tamata, sa tukuna tiko na itukutuku qo. Na cudru ni Kalou ena vuku ni nodra talaidredre. Qai namuraka o koya, qai tini vua na isoro koya davo toka. E namuraka na cudru, e namuraki vua na isoro, me ra galala o ira, me ra vakasavasavataki, ra vakadonui. Ena gauna e cudruva kina o koya na ka ko me matataki ira. Na gauna o na raica tiko na icabocabo ni soro mo tukuna tiko, e dua e a cudruvi, ena cudruvi dodonu mo a cudruvi kina. Na buka vata ga ko e cudruva na isoro, na buka vata ga ya ko e vakadonui au. Au vakasavasavataki kina. Okay, awa, awa, awa. Vaqo ko tou vakaraica tiko mai ya, e? Na buka waqa, ko waqa tiko mai Sainerai, vaka na kubou ni lovo levu. Lako Yani 24:17, na serau i Jiova, vaka na buka waqa caucaudre. 4:24, e buka waqa katakata. Ke rogoca, e dau rawarawa wale tu ga na noda dau veitalanoataka. O io, o ira sa qai raica e waqa toka na vunikau. Na waqa na vunikau. O io, a lutu mai na yameyame ni buka waqa, mai toka na dela ni cava. Mo ni dau totolo sara na noda vakasama, rogoca toka ka tukuna na iVola Tabu, e buka waqa cava? E katakata. Sara gona da dau tu ga da vakavosataki ira toka na Isireli. O, sega ni macala me da tiko i kea. Ni sega wale ga ni serau me buka waqa caucaudre. Consuming fire. E tukuna vaqo e katakata. Qo na katakata ni katakata. Koya qo ka waqa kina na vunikau vei cei? Vei Mosese. Na consuming fire, e rawa ni vakama na ka e sega ni dodonu me kama. Okay, ena vakasama vakatamata. Koya ni vakama na ka e sega ni rawa ni kama. Ka rawa tale ga ni sega ni vaqesa na ka ko e dodonu me kama. A raica na veivakurabuitaki ni consuming fire. Ko na ka sega ni rawa ni kama, e kama. Ia na ka ko e rawa ni kama, e rawa vua na buka qo me sega tale ga ni vakama. Waqa toka ga i kea, e sega sara ga ni malai. Dua tiko ga na buka, rua na ka rawa ni kama. Okay. Tou sa vakaraica tiko qori na vakacabo isoro ko tou vakamuria tiko mai qo. Raica na gauna nei Tevita. Yaco tale ga kina. Sa cakava mai kea ko Tevita na icabocabo ni soro vei Jiova. Sa vakacabora eso na isoro kama, ka so na isoro ni cava? Ke cava e caka tiko, sa vakamasuti ko Jiova ena vuku ni vanua. Sa mudu na mate levu vei ira na Isireli. Okay. Na gauna era kerea kina na veivosoti, era cakava tiko na ivakacabo isoro. Qo na vanua ni kere loloma, qo na vanua ni kere, kerea tiko na tamata me lomani. Raica na gauna nei Solomoni. Tara oti sara tu ga o Solomoni na vale tabu, ni sa tinia ko Solomoni na nona masumasu. Sa cava? Ka vata sara ga ya, e lutu mai lomalagi na buka waqa, qai kania na isoro kama, na imadrali ka vakasinaita na vale i Jiova, na vale na iserau i Jiova. Qo vata ga na ka e yaco na gauna nei Mosese, yaco tiko na gauna nei Tevita, yaco na gauna nei Solomoni, mai yaco tale ga na cava? Yaco na vakasama qo. Sa sega ni curu rawa ki na vale i Jiova ko ira na bete, ni sa vakasinaita na vale i Jiova na serau i Jiova. Raica na veiwekani, qo na ka vata sara ga e yacovi iratou o Mosese. Okay? Ni siro mai na Kalou me mai veisotavi. Tou qai raica tiko kedatou. Kevaka me o kedatou ga, sa sega sara ni dua na tamata e toro rawa i kea. A taura, sega sara ni dua vei keda e torova rawa. Ya na vuna kedatou gadreva tiko kina e dua me bolea na iserau kei na yameyame ni buka ya. Me dua me bolea na cudru ya ena vukudatou. Mai na kena itekivu, kedatou sa raica tamata sa sega ni torova rawa sara ga. Tamata sa suka tu ga i muri. Raica na gauna nei Ilaija. E? Okei, vosota, qo sa tiko ga na gauna i Solomoni. Ni sa raica ko ira kece ga na Isireli sa lako sobu na buka waqa kei na iserau i Jiova ena dela ni vale, era sa bale vakatoboicu ki na soso ena rara vatu, a ra sa lotu. Sa taura? Gauna nei Mosese era kaila, era cuva vakatoboicu. Na gauna nei Solomoni, cava era cakava? Era cuva, era lotu. Ke rogoca na veiwekani. Na gauna iko sa raica kina ka vakabauta na nona sa mai ciqoma o koya na cudru waqawaqa qo me tavulaki vua ena vukudaru. E cava na response dodonu me cakava na tamata? Sa volai toka qori. Volai na gauna ra waqaca kina na buka waqa ni soro ya mai na vale tabu, na gauna e tara oti kina na buka waqa i Jiova. Cava ra cakava na tamata? Kaila, ra cuva vakatoboicu. Oya na lotu sa caka. Cava yaco i ke? Ra bale vakatoboicu ki na soso me ra sa lotu. Rogoca na veiwekani. Ni keda sema tiko nikua. Na gauna sa raica kina na tamata, vakabauta o koya, sa mai ciqoma o koya na ka e cakava na Kalou ena vukuna. Na buka waqa koya dodonu me a namuraki au, qai vagalalataki au ni dua e bole me sotava o koya na cudru ya ena vukuna. Ka wale ga na cakava o yau, au na cuva ga meu cava? Meu cuva, meu lotu. Na response ni tamata. Nikua kevaka iko sa raica tiko ya, ka dodonu mo sa cakava, sa kalobi na durumu mo sa cuva, mo lotu, mo vakavinavinaka vua na Kalou. Kila, levu na tamata na sega ni mai lotu rawa tiko, baleta ni sega ni raica rawa tiko na vakasama. Okei, raica qo. Qo na gauna i Ilaija. Cava yaco kina na ulunivanua o Kameli? Matanitu e 18. E lutu sobu mai na buka waqa i Jiova ka kania na isoro. Na buka, na vatu, na kuvu ni qele, dramica na wai nei keli. Lutu tiko ga na cava? Cava ra cakava na tamata? Ia ni ra sa raica ko ira na tamata kece ga, era sa cuva vakatoboicu, a ra sa kaya, sa Kalou ga ko Jiova, sa Kalou ga ko Jiova. Raica na veiwekani. Kevaka iko vakila na cava na vuna e sega ni yaco tiko kina na lotu. Niu tukuna tiko na lotu, au sega ni tukuna tiko qo na nomu lako ga iko lai tiko ena dua na soqoni valotu. Lai lagasere, lai. Okay? Okay, au taro mada yani. O Nikiti. Ai, alo Nikiti. Okay, Ben. Io, tiko. Okay, na nodaru se dau tiko i Viti. Kila, da dau rogoca na italanoa so na gauna, ni so dau tukuna vaqo, tasiri mai dua na vanua na bogi se cava, dua na vunikau levu, e? E dau vakila o koya ni cava? Ni se na votona, e? Sa mo dau rogoca na italanoa ya? Se bera. Se bera. Dua vei kemuni sa bau rogoca ni dua lako dua na vanua, oti sa qai vaqo o koya. Wailei, e duri sara ga na drau ni uluqu. Qai se na votoqu. E tasiri mai o koya dua na vunikau se dua na vanua buto. Sa cegu vata tiko o Nikiti. Io, io. Io, sa rogoca. Okay, na cava e balavu kina na drau ni uluna? A levu ga ni rere. Vakabauta na tevoro. Okay. Sa mute. Okay. Vakila o koya ni dua na ka e cava? Dua na ka e volekati koya. Rogoca, au sega ni kaya ni sega. Na tevoro e bula tiko. Ia au na ka au ririkotaka qo. E so ra tukuna, wailei, balavu sara ga na drau ni uluqu. Au vakila sara ga, so tukuna, yaco ga mai kea, au malumalumu sara ga na yagoqu. Okay, rogoca, tevoro e bula tiko. Ke rawa vua na tevoro me dauvaki Jisu, me mai sagai Jisu, a cava na kena dredre vua me sagai keda? Ia na ka au ririkotaka qo. E so lako ga mai vaya, volekati koya na tevoro, kida o koya, wailei. Okay, ni o lako i valenilotu, ni o rogoca na itukutuku ni nona vakaio o koya me lutuki koya na cudru ya, na buka waqa ya, meu galala o yau. E ka ra cakava na Isireli. Era kaila ra qai lutu vakatoboicu ra bale. Nona sa raica na tamata, na buka waqa ya, koya dodonu me a namuraki au. Baleta ni dua sa bole me sosomitaki au. Lutu na buka waqa ya me tavulaki koya. Ka ga au cakava o yau, au cuva meu lutu. Okay. Na ka au taroga qo, yaco tiko na lotu i valenilotu se sega? Yaco tiko na lotu i noda bula se sega? Na lotu, ni o lako ga o lai lagasere, o lai tiko na Sabbath school, lai vunau, e a sega ni lotu. Iko lai tiko ena sokalou. Na lotu qai yaco na gauna iko sa vakila kina na kaukauwa oqo ni sa kabiti iko. Koya lako mai dua na vosa mela, na liturgia. Na liturgia vaqo, taubale mai o Beni sa na qo, taubale no iko. Drau cava, bang, drau coqa. Dua vei kemudrau e yavala. Na liturgia ya, lako mai na Kalou, lako yani na tamata, bang, rau coqa. Na gauna rau coqa kina, na Kalou ena sega ni toso. Ena yavala na cava? Ena yavala na tamata. E ya sara ga na lotu. Ni o lako ena dua na sokalou, iko sega ni lai lotu, iko lai sokalou. Na lotu qai yaco ni sa drigiti iko na Kalou ena soqoni ya, o iko toso mai na ivakarau ni rai makawa, na yalo makawa, na vakarau ni veivosaki makawa dau tiko vei iko ki na dua na vanua vou, e yavala. Only then and until then sa qai yaco na lotu. Kevaka e sega, iko sega ni lotu ena sokalou ya. Liturgia a sega ni yaco, a sega ni drigiti iko na Kalou. Okay, au sa na taro mada yani. Taniela tiko qo, Ofu, e kau, kevaka e sega, e? O Nacani. Na veigauna ni nomudou lai lotu, vakila ni veigauna taucoko iko vakila dua na kaukauwa ni volekati iko. Se so na gauna vaka me sa routine tu ga, e? Cala ga routine, dabe, dabe, qo rogo vunau, lesu. Io. Vakila na kaukauwa ni volekati iko. So na gauna. So na gauna, sometimes yes. Vinaka vakalevu Nacani. So na gauna io. So na gauna sega. A taura. Kevaka so na gauna io, so na gauna sega. Ia, dua na vanua vinaka me da raici keda kina. A cava e so ga kina na gauna, so na gauna sega? Ni drigiti iko na Kalou, o na veisautaka na ivakarau ni nomu rai. Ya na ka yaco tiko na soqoni ni vale tabu. Lutu ga mai na buka waqa, kania na isoro. Ei, sa lai turaga, o yau sara ga dodonu me a kequ ya. A cuva sara ga koya me sa lutu. Rau sa sota. Vakacava na macawa sa oti qo, sa bau drigiti iko na Kalou? Sa veisau nomu ivosavosa? Sa veisau na ivakarau ni rai ko dau raici ira kina na nomudou lewe ni lotu? Era bula wavoki. Amen. Ka Kalou mai na durumu mo sa lotu. Ni yaco mai na icabocabo ni soro, no raica na ka e cakava na Kalou. Sa Kalou mai, vinaka vakalevu turaga. E? O ira dau sega ni dau sota tiko na matamudrau. Sa sota? Kevaka iko tiko na mata gang ni viriviri, sa cava? Drau sa sota? Sa na oti na viriviri? Sa na dodo na liga dau taumi vatu, mo sa vueta na tamata? Ia gona na liturgia, a contact. E yavala kina na tamata me sa veisau. Ke sa yaco tiko se bera? Vakamalua tiko. Okay, sa vakamalua tiko. Vinaka vakalevu. Ke sa vakamalua tiko, e vakamalua me toso ga, me toso tiko ga. E? So e totolo, so e vakamalua, e rogoca. Me yaco tiko na veisau. E sega ni na tautauvata. So totolo, so na bera, io kerekere me toso tiko ga i liu. Laiva vua na Kalou me drigiti iko tiko na veigauna ni soqoni. Drigiti iko koya e dua na veisau. Au dau sevaki Ben tiko ya, e? O Ben, au dau tiko i Viti qo i liu, lako i Labasa, tamata dau vaninivaki. Dau vateretere, lako vaqo i Caqiri, e? Dau vateretere. Io, e rua tiko na ganena rau drua, e? Dua tiko qori mai Nadi, vei Nabuka, dua tiko voli beka ga i Niusiladi, e? O, i vasa dua na balavu, vesuki Ben tu au, e? Ke bale veigauna kece ni lotu qo, au se vesuki koya toka ga. Ke bale sega ni drigiti au na Kalou. Ke sa drigiti au ga na Kalou, sa sereki Ben au. Niu sa raica ni koya a sereki au o koya. Mai na buka a dodonu me kequ. Qai vakaio o koya me biligi au tani. Me kena o koya na cudru koya me a tauvi au. Cava tale na vuna meu qai vesuki Ben tiko kina ka sevaki Ben tiko? Ni Kalou a sega ni cakava vei au na ka ya. Meu sa na cakava tale ga o yau na ka vata ga a cakava vei au na Kalou. So taciqu Ben, vosoti au. Au sa sereki. Baleta ni a sa sereki au na Kalou. Ya gona na lai tauti. Ke noqu vakarau ni veivosaki veigauna, au selekavataka kece ga na tamata. Lai tautia ni drigiti au o koya. Au sa yaco mai na icabocabo ni soro qo, vinaka vakalevu Turaga. Sa na sega ni selekava qo. Tato, qo sa na lako mai kea na vosa ni veivakacegui. Na vosa ena vakadretitaka na mavoa. Na vosa me na tavoya na wainimata. Na vosa ena solia na bolebole me tukuna vua taciqu. Tovolea tale vakadua. Toso tiko, toso tiko. Okay. Au vakabauta ni sa tou na vakaraica tiko na vakasama ya, e? Me da levu keitou sa vakila tiko na vakayaloyalo i cabocabo ni soro na ka e caka tiko kina. Okay, nodatou gauna, kevaka e so na qai lai sarava tiko. Okay, de vinaka mo qai lai sarava. Mo raica lesu kina na ka tou veitalanoataka, e? Tukuna tiko qori na Iperiu 13:10, sa dua na noda icabocabo ni soro. O cei? O Jisu. Sa sega ni dodonu me kana kina ko ira sa qarava na vale tabu. O ira era kena ivakaraitaki wale ga. Koya oqo sa noda mai noda icabocabo ni soro, o Jisu sara ga. Sa taura. E cabocabo ni soro kama taucoko. Koya na icabocabo ni soro ni cava? Ni Kalou. Okay, ni vosota meu sa na, e caka na gauna nei Noa. E caka gauna nei Noa oqo. A mai cakava tale ga koya e dua na icabocabo ni soro. Ni o na raica na icabocabo ni soro oqo, cabori kina na ka savasava. Okay, dua na vosa taleitaki au raica toka qori, 21. Sa boica na iboi ni veivinakati ko Jiova. A taura? Tou qai vakaraica o kedatou ko na ka boi vinaka ko qai cabori tiko na cava? Loma ni loqi tabu e sega ni vakasama vou ya. Nodra qai lako tiko mai na lako mai. E vakaraitaki tiko mai na gauna vakacabo isoro kina oqori o Noa. E a sa boica kina o Jiova na iboi ni veivinakati. Tou na yaco i kea tou qai lai raica o cava na iboi ni veivinakati ko veitalanoataki tiko. Koya oqo na lima na vakacabo isoro ko qai vakaraitaka na Kalou ena vunau ni soro me rawa ni ra vakamuria na tamata. Ko ra tiko na gauna ya. Na vakarau ni lima na vakacabo isoro oqo, e tolu isoro kama, e caka kina manumanu. Rua rau toka ya, e cabori kina na cava? Na grains, ko rau na tu na grains offering vata kei na peace. Rau na rua, e vaka me mai tukuna na tamata, vinaka vakalevu na Kalou na loloma, vinaka vakalevu na veivakalougatataki ena veiqaravi. O ratou na tolu, me tukuna na tamata, au kerekere meu vosoti. Au kerekere meu vosoti. Koya oqo lai kama tiko kina. Koya oqo, koya levu vei keda, levu vei keda raica tiko ga na cava? Ko na isoro kama oqo, na isoro ni valavala ca. E tiko mada ga oqo na isoro ni valavala ca sa sega ni nakiti. Tiko tale ga na isoro ni valavala ca ni lecaika. The sin of ignorance. E caka e dua na ka e sega sara tu ga ni kila o vu ni turaga se o vu ni marama oqo ni cala na ka e cakava tiko. So, e mai yaco, ia e vakacala ka. Ia o kedatou, nikua noda bula na isoqosoqo lotu, e qai rai ga yani. O qai raica ga ni sa cala. E sega sara ni tu me tou bau tarogi koya. E kila o koya ni cala se sega. E a nakita se a vakacala ka. E toka mai cake e dua e nakita. Tou sa qai dabe ga o kedatou na lewe ni matabose, mai ke, ko tiko mai ke, ko sa cala. Tou dabe mada vakamalua, na Kalou sa rui fair ni yaco mai o koya na icabocabo ni soro. E tiko na so na ka era cakava e so ena dela ni lecaika. E tiko e so e na valavala ca mai yaco ena dela ni vakacala ka. Na Kalou e vakarautaka o koya na vakacabo isoro, na kere veivosoti me sotava ya. Okay? Io kedatou, tou sa raica ga, sega, sa ua dua ga kedatou. Ia na Kalou niu raica na cabocabo ni soro ya, e fair kina na Kalou. E fair o koya. Au sa nuitaka ni dua na fair tale tiko ga. E? Sa dau vakarau veidigidigi qo se sa oti mai Okaladi. Sa kau cake mai na yaca i Mela. O, vica mada na ivola kei Mela. O vola ena o Ben, e? Mela qo sega ni dau vakarautaka vinaka na kequ. Gauna ga ni ka ni soqosoqo lotu, qai vakarautaki vinaka, irivaki o ratou na kana. Koya me kua, sega mada ga ni cakava vinaka tu na nona itavi vale. Liuliu ni tokasa qori, me mai liuliu ni tokasa mada i vale. E? A lako sara ga kei dua na cava. Awa, tou dabe mada vamalua, dabe mada vamalua tou taro. Ya na ka e cakava na Kalou, ya tama. Iko sa kana, tukuna o koya o cei? Yalewa. Yalewa. Dabe mada vamalua, ni o raica na icabocabo ni soro, qo na vanua ni veitarogi. Biuta toka i keri na Kalou, nakita, lecaika, sega ni nakita. Qo na kena vanua. Okay. Ya na vanua tou sa vakaraica tiko mai. Okay, vakatotolo sara ni bera ni tou oti, au kila ni sa balavu na gauna tou dabe. Na cava na vu ni nona mai sotava, ni o raica tiko na icabocabo ni soro, qo na ka au vakaraica tiko kina. E talanoataka na iVola Tabu. O Atama e liu mai, vata kei Atama koya e muri. O koya e liu mai, Atama mai na were. O koya e muri mai, o koya e yalo sa vu ni bula. O Jisu. Na tamata sa taumada sa mai vuravura, na koikos, made of dust. Ya koya bula mai na were. E vakavuravura o koya. E sa mai lomalagi na tamata sa kena ikarua na turaga. Lako mai na vosa na kurios. Supreme authority. Okay? Sa muri mai qo karua ni Atama. Me muria i Atama na imatai mai. Rawata na leqa ni Atama. Ko ira kece qo, qo e talanoataki tu na iyaloyalo qo ena icabocabo ni soro. Ena vu ni kena tiko na icabocabo ni soro, na Atama na imatai. Nodrau leqa, rau leqa na kakana. E, tukuna vaqo, raica. Sa raica na yalewa ni yaga na kau me kakana, ka ni yago. Ka via raica na matana, ya na lomana. Na ka me vuku kina na nona vakasama. Sikalutu na tamata mai na were. Davo na imatai ni Atama. Gutuwa mai na ikarua ni Atama. Ena vanua vakatovolei kina na imatai ni Atama, curuma na ikarua ni Atama. Tovolei tale ga o koya na kakana, madrai, sa via kana toka o koya. Ka ni yago. Tovolea o koya na nona rai, raici vuravura, raici vuravura. O cuva ga vei au, soli vuravura lesu tale yani vei iko. Tukuna toka ga Jisu, sa volai, sa volai. Sa qai kauti koya dela ni vale ni soro, qai tukuna vaqo vei koya, lade, baleta ni sa volai. Qai testaka na vakasama. Na vanua ga e vakatovolei kina na imatai ni Atama, sa veivakatovolei na ikarua ni Atama. Ia na vanua e druka kina na imatai ni Atama, sa gumatua qaqa na ikarua ni Atama. Me rawa vua me vueti Atama na imatai vata kei kedaru na nona kawa. Ni o raica tiko na iyaloyalo ni vakacabo isoro, qo na iyaloyalo ko e laurai tiko kina. Na cava mai cakava na ikarua ni Atama ena vuku ni leqa ni imatai ni Atama? Ke raica. Ni o na vakawilika na iVolatabu, e sega sara tu ga ni dua na cava. Sega beka ni kilikili kei koya na Karisito me vosota mada na veika oqo. Vakasotari rau na tiki ni iVolatabu, o na raica. Tautauvata ga na ka e veitalanoataki tiko. Ke raica qo. Atama na imatai. Atama, ni ko lai wilika na Vakatekivu wase 3. Iko vakarorogo na vosa ni watimu. Iko kania na kau o kaya mo kakua ni kania. Mo na basika kina ikarua ni Atama. Veisautaka o koya na ka yacovi Atama na imatai. Ni a vakarorogo o koya na vosa ni watina. Karua ni Atama. Tukuna vaqo o koya, me yaco ga na nomuni lewa. Qo nona sa mai vakadodonutaka tiko karua ni Atama, o Jisu, na leqa ni Atama na imatai. Ko na kena iyaloyalo e saravi tu qori ena icabocabo ni soro. A donu, raica qo. Tukuna vei Atama na imatai, na buno ni matamu na kania kina na kemu kakana. Kakana cava qo? Keitou sa qai dau vakadewa. Job, job, kam karo na, kam karo. Cakacaka vakaukauwa. Okay, na cakacaka cava ko tukuna tiko vei Atama qo, buno ni matamu kania na kemu kakana. Raica ka mai cakava o Jisu. Ra bera mai na tisaipeli, e Joni wase 4, ra mai cikevi koya na tisaipeli ka kaya, vakavuvuli, mo kana. Kana mada, qo karua ni Atama me kana. Rogoca. Sa kaya vei ira ko koya, sa tu vei au na kakana meu kania, dou sa sega ni kila. Sa veitarogi ko ira na tisaipeli. Sa dua beka na tamata sa kau kakana mai vei koya? Ai, rogoca ka tukuna o koya. Qo na karua ni Atama. Sa kaya vei ira ko Jisu, a qau kakana, meu kitaka na loma i koya sa talai au mai, ka meu vakaotia na nona cakacaka. Koya na kena kakana. Ia na cakacaka ya me sotava o koya i vei? I Kalivari, ko e dusi toka kina na icabocabo ni soro. Me vakadodonutaka kina o koya na leqa a yaco mai na were o Iteni. Raica qo. Lako o Jisu me lai masu. Kerea o koya na veivuke. Tukuna koya vei iratou, a dou tiko ga i ke, au lako mada i ke mo lai masu. Dulaki mai vua na bilo. Kaya kina vaqo o koya, Tamaqu, kevaka e rawarawa me lako tani mada vei au na bilo oqo, me kakua ga ni vaka na noqu lewa, me vaka ga na nomuni lewa. Ia ni sa yaluma sara sa masu vagumatua cake kina, nona buno sa vaka na titiri ni dra ni sa lutu ki na qele. Na iyaloyalo tou mai raica na icabocabo ni soro, oqo na iyaloyalo ni veika mai sotava tiko o koya ena vukuda tu. Okei, raica qo. Atama, o Atama na imatai mai na were qo, sa soli tiko na kena itotogi. Ena vakatubura vei iko na kau votovoto kei na soni. Rogoca ga o Atama na imatai, kau votovoto kei na soni, kila koya, wele, a maqu lei, ni ko sa mate. E? Lako mai na ikarua ni Atama. Era talia vua na isala wa votovoto ka vakaisalataki koya kina. Qo na ikarua ni Atama. Ni yaloyalo oqo, ko sa vakaraitaki toka vei cei? Vei Eparama, mai na ulunivanua o Moraia, na sipi tagane tacori toka na kau na kena iliu. E cakacakataki tiko oqo na butucala kei na itotogi kei Atama mai na loma ni were. Okei. Tukuni vaqo vua, Atama, ena cudruvi na qele ena vukumu. Rogoca na ka mai sotava o Jisu, volai toka na Aisea 53. Sa vakamavoataki ena vuku ni noda talaidredre, qaqa ena vuku ni noda caka cala. Tau vua na cudruvi sa vu ni noda veivinakati tale, na we ni kena kuita eda sa vakabulai kina. Sega ni ka vou ya. Iko talaidredre ni ko kania na vua ni kau. Au tukuna vei iko kakua ni kania na vua ni kau, iko qai kania. Ena Filipai wase 2:5. Me tiko ena lomamudou na yalo oqo, tiko tale ga vei Karisito Jisu. Koya na isa itovo vata kei na Kalou, sa sega ni vakasama ni sa butako ni vakatautauvatatani kei na Kalou. Cava cakava o koya? Vakadravudravuataki koya. Kauta vua na itovo ni tamata dauveiqaravi. Sa caka me tautauvata kei na tamata. Ia ni sa kune ni sa itovo vata kei na tamata, sa vakamalumalumutaki koya. Sa talairawarawa me mate. Io, me mate i vei? Ena kauveilatai. Na cava me kauveilatai kina na yacani? Koya ke virilaki ga mate, ke lausua ga mate. Ia me kau, na cava me kauveilatai kina? Baleta ni a betia na tamata na vua ni kau mai na were ka vakavuna nona sikalutu. Sogota kina na Kalou na matamata kei na kau ni bula. Me vakadodonutaki tale na gaunisala oqo, na leqa mai yaco. Me na yaco na gauna me na tekia kina na Kalou e dua na kau me isosomi ni vu ni kau ya. Vakalesuya kina na Luvena me vakoti koya ki na kau ya, me isosomi ni vua ni kau ko a beti. Me dolava kina o koya na matamata a sosogota toka oqo o koya. Mai na ivakatekivu kei vuravura, e sogota o koya na gaunisala kei na kau ni bula. Na kena iyaloyalo veitalanoataki toka oqori ena icabocabo ni soro. Ko dou mai donuya toka. Na kena cakacakataki tiko na itotogi. Okay? E raica ga na nona kaci kina na Kalou me na mudremudre na siga. Iko tiko i vei? A yaco tiko na kena veitalanoa oqo. E yaco oqo. Nodra gauna na Jiu e wase tu ga vakatolu ena siga levu. Mataka, siga levu, yakavi, ko na mudremudre na siga. Mudremudre na siga e dua na loma ni bai ni gauna. Bera toka mai na 2 ki na 6. Na gauna oqori ko a kaci kina na Kalou. E yaco ga na mai mate kina o Jisu, sa ika6 ni aua. Sa butobuto na vanua taucoko. E a rauta toka na 12 na kaloko na siga levu ya. Ya na ika6 ni aua. Ika9 ni aua toka sa butobuto, me yacova na ika9 ni aua. Ya na ika9 ni aua. Ko na loma ni bai ni gauna oqori, ni o kauta na were o Iteni. E yaco oqo, ika6 ni aua, ko na lai lutu mai sana ya. Ika6 ni aua o lutu i kea. Ika9 ni aua, ko na gauna oqo sa vakasotara tiko na gauna e rua oqo. Ika9 ni aua, ko na lutu i sana dua. Koya gona ya ko vakatokai tiko na mudremudre na siga. Nona mai mate o Jisu, koya sega ni mate vakacalaka. Na gauna a mai mate kina o koya, veidonui vinaka sara tiko ga kei na ka yaco mai na were o Iteni. Okay, e caka ke koto mai na gauna mai mate kina o Jisu. Gauna mudremudre na siga, ya na vanua e kola. Na gauna e laurai kina na icabocabo ni soro, na nona mai vakadodonutaka na Kalou na leqa e yaco. Nona sa mai bole na Luvena me colata na noda icolacola, ka tau vua na cudruvi, ko e vu ni noda veivinakati tale. Gauna iko na raica tiko kina na icabocabo ni soro, e Kalou kece ga vakadua na ka e caka. Iko vakamuria na italanoa, e sega sara ni dua na ka e ka vou. E yaco oqori. Mai na were, kaci na Kalou, Atama. E? O tiko i vei o iko? Sa mai toro o Jisu na itutu ni Atama. Sa veisau na kaci. O cei sa kaci? Sa kaci o Atama. Noqu Kalou, noqu Kalou, sa biuti au ena vuku ni cava? Mai na were, tamata biuta na cava? Na Kalou, dro. A yaco i sana qo. Sa vakadidivarataki koya na Kalou ena vuku ni tamata. Na veiwekani, na gauna iko raica tiko na icabocabo ni soro, sa dodonu mo raica tiko iko na talei ni veivoli a mai caka. Daru mai ciqoma wale o kedaru na veivakadonui e cakava na Kalou. E sau levu na kena isau. Nona vakadodonutaka kina na Kalou na leqa mai ya. Rogoca, kevaka au sa na vakaladevi kedatou e liu, me yacova sara ga na gauna. Ke qo na Vakaraubuka, Siga Tabu, curu sa lai maroroi o koya na ibulubulu, e? Ke dou vosoti au na vuku ni gauna wale ga, tukuni vei Atama na imatai. O iko na lesu tale na qele. Me yacova na siga o na suka tale kina ki na qele. Ya na vuna ratou laveti Jisu kina me curutaki vei na ibulubulu. Sa donu. Rogoca na vosa mai tukuna toka o Joni. Sa dua na were, au sa na taro yani. Na cava e were kina? Ena tikina sa vakoti kina kei na kauveilatai ko koya. E dua na ibulubulu vou e tiko na were qo. Sega ni se bulu kina e dua na tamata rau buluti Jisu kina. Okei, Nacani, au sa na taro yani. Au sa vakatakilakilataka toka qori na were. Na cava na vuna e vola toka kina o Joni? Sa dua na were ena tikina sa vakoti kina kei na kauveilatai. Me cava me were kina? Cava nomu vakasama, Nacani? Ben? Na cava na vuna me vola sara toka ga o Joni, Nakita? Sa dua na were na tikina sa vakoti kina kei na kauveilatai ko koya. Were ko Iteni. Okei, na were o Iteni. Ni yaco kina na leqa, me vakadodonutaki na leqa qo, me dua tale na were, teki tale kina e dua na kau. E tiko tale ga kina e dua na ibulubulu vou. Ke rau a bulu rau ena were o Iteni ena siga ya, e ibulubulu vou, se bera ni dua e bulu kina. Ya na vuna me bulu kina o Jisu ena ibulubulu. Amen. Ni o raica tiko na kauveilatai, iko raica tiko na loloma ni Kalou. Ko e vakatakilakilataki tiko na icabocabo ni soro ko tou mai raica tiko. A tamani job levu mai yaco. E rogorogo rawarawa toka ga na cava, na manumanu lai vakacabori tiko. Okei. Me tou sa tinia nikua. Au sa na taro mada, au sega ni kila o cei soti tiko. Mada meu raici kedatou mada. Tou sa tinia datou veitalanoa. Ka e so ga au raica tiko. Okei. Manasa Baleigau. One, two. E vica na isulu, e vica. Okei, Manasa vata kei Liku. Sovaki? Okei. E vica na isulu a laurai ena ibulubulu? Gauna ratou veitau mai kina o ratou. Curu o Pita. O Joni ko cici mai liu tu ga vakadua ko na qara. Cici ga mai o Pita vakadua loma ni ibulubulu. E vica na isulu a laurai loma ni ibulubulu? Rua. E rua. Sulu cava? E dina ya, mamuri cava dua. E dina ya Rokokoli. E cava tukuna na domo ni savu mai Wairoro? E dua se rua? Rua. E rua. Dua e sulu cava? Tavoi. Tavoi. Okei. Veitavoi ni cava? Okei, vakavinaka na record vola toka qori o Joni. O ra raica tukuna vola tiko vaqo, rau sa veimuri mai o Joni vata kei Pita. Liu mai o Pita, gutuwa mai muri o Joni, siviti Pita, baleta o koya tamata gone. Gutugutuwa ga mai o Joni, yaco mai na ibulubulu, sa tadola tu. Sega ni curu o koya. Koya yaco ga gusu ni ga ibulubulu, koya iro ga. A rere, a iro ga koya lesu mai. Gutuwa tu ga mai o Pita, vakadua i loma. Ru. Rai ga o Pita, a raica o koya na isulu. E rua na isulu e laurai tu loma ni bulubulu. Dua na isulu, na lineni koya e olo kina na tolona. Na lineni ya, o koya e vunavunauraki tu ga. Biu tu vaqo. Sa qai raica o koya na ikarua ni sulu, na tavoi koya e olo kina na uluna. O koya e lobi sara tu vakavinaka. Lobi vakavinaka, qai biu tani toka na tikina tani. Biu tani tu o koya. Rau sa tawasi tu na isulu. Lineni olo kina tolona toka i sana qo, tavoi olo kina uluna tu i sana ya. Cava na kena ibalebale vei keda? Dau levu na veitalanoa ni tukuni tiko vaqo, na tu cake tale nei Jisu mai na mate, sa veisautaki kina na Siga Tabu. Rogoca, e dua tani na itukutuku e tukuna toka na loma ni bulubulu o koya e tu cake mai na mate. Vei kedatou nikua, e rogorogo vou. Okay, rogoca. Vei iratou mai Palestine e sega. E? Kevaka au sa na lai kana dua na gauna, kevaka dua na gauna tou sota. E? Au lai kana i Nadi. Dua na marama dau veiqaravi tiko mai Nadi, Ben. E? O Ruci na yacana. O Ruci Nabuka. Au dau lako nodrau vale i Nadi, o cecere na veiqaravi, cecere na veiqaravi dau cakava. O bula vinaka local call. Okay. Au Nabuka kei na matavuvale. Ni dau yaco i Nadi. O, qai vaka sara ga keitou kana toka na otela, na veiqaravi, e? Okay. Ko beka e bula balavu tiko kina o Seroma Nabuka, baleta ni qaravi vakavinaka tiko o nona marama naita. Okay. Sa da kana oti na dua na vale, sa da na vuluvulu, e? Sa na soli mai na isulu ni kana. Okay. Cava na table manners vinaka, Sister Vaciseva? Table manners, table manners, na itovo ni beni kana. Keitou qo, raica, kana oti ga. Vinaka vakalevu sara kakana, vunavunauraki tu ga na isulu ni kana, biu yani, e? Na cava dou na tukuna mai na marama dou tiko i vale? Dua na tamata duka vinaka sara ga, Master Navi. Lobika vavinaka tale na isulu, qai vavinavinaka. Okay, lobi tale vavinaka, biu yani. Ya, kedatou. Ia, mai Palestine na gauna qo, ni o kana, na cava iko cakava na isulu, mo qarauna sara vavinaka. Nodra vakarau ni bula qo. Kevaka au sa kana oti, ka mada, okay, au turaga. Dou tiko noqu dau veiqaravi, e? Ka mada, noqu dau veiqaravi, noqu boy dau veiqaravi tiko vei au o Jim Qeisene. Sa na kana tiko au, au rai yani, turaga naita tiko mai kea. Vata turaga levu tiko au, koya na wawa toka mai o koya, kana mada ga au curu i tuba. Koya dau veiqaravi, koya na soqona yani kana se sega? Wawa, koya na rai tiko ga o koya va na isulu. Ke raica o koya na isulu, e vunavunauraki tu ga na isulu biu tu vaqo. Koya na wawa tu, veitalai ke lai dua rua na aua tiko i tuba. Koya na wawa tiko ga o koya, veiqaravi wawa. Ke tukuna tiko na isulu, au na lesu tale mai. Au sa kana oti sara ga, kana oti, au toro na isulu, lobika. Lobi vavinaka na isulu, biuta dela ni teveli, au curu i tuba. Gauna ga rai kina o Jim, sa curu i tuba o yau, rai ga koya, raica ga na isulu. Au sa lobi vinaka tu. Gauna ga sa lobi kina na isulu, sa kila o koya. O koya nona lako qori, sega tale lesu mai. Sa oti ke, sa oti na ka. A cokia sara ga o koya na nika. Na gauna raica kina o ratou na isulu, na itavoi ko e olo kina na uluna, e lobi tu vavinaka. E tukuna tiko vaqo vei iratou. O koya oqo na ulu ni soqosoqo lotu. Ena sega ni lesu tale mai o koya na ibulubulu. Ia ni ratou raica na linia ni olo kina na tolona, e vunavunauraki, biu toka ga vaqo, e tukuna tiko e dua na ka. Bulubulu ena sega ni lala, e se tawa tiko. E so tale na tamata era na curu mai na ibulubulu. Saki, ke bera na lesu mai nei Jisu, o Saki na dara na ibulubulu. Ke bera na lesu mai nei Jisu, Ben Matairavula, ena lai buluti koya o Eseroma Nabuka. Se na tawa tiko ga na ibulubulu. A bese sara ga o Ben ni mate, Nabuka. Ben sega ni vinakata me mate. Okay. Se cava, Mister Kuneika? Kena itukutuku qo. Kevaka e dua vei keda sa na dara kina ibulubulu, na itukutuku ni tu cake tale mai na mate, me yaga kina na vakacabo isoro a caka na delana mai Kalivari. Koya e dramataki toka ya na icabocabo ni soro. Vei tukuna o koya, ke dua vei kemuni ena mai sotava na mate ena ilakolako, ke dei na nomu vakararavi, nomu vakabauti koya, koya sa mai vakamalumalumutaki mate ena delana mai Kalivari ena vukumu, ena siga lesu mai kina o koya, ena kacivi iko o koya mai na ibulubulu mo tu cake. Baleta o koya e sega ni rawati koya tale o cei? O mate. Koya sa lobika toka na kena itavoi ko biuta toka o koya. Ya na itukutuku biuta toka o Jisu mai na loma ni bulubulu. Emeni. Emeni. Nacani, kevaka iko sa na liu ena dua na siga wale ga oqo, e sega ni ka lusi se tawayaga na mate nei Jisu ena icabocabo ni soro levu, koya matanataki tiko ena icabocabo ni soro mai na vale tabu. Sa cakacakataka o koya na itotogi kei Atama. Recording in progress. Cakacakataka o koya na itotogi kei Atama na imatai. Recording stopped. E tukuna o koya vei kedaru ni bula tawamudu e rawa ni daru rawata tale. Ka na itukutuku au raica tiko. Dau solia vei au na vakacegu ni mai raica tiko na icabocabo ni sogo. Au lai raica na kena a mai yaco dina. Sa tukuna o koya vei au, kevaka au mate nikua, dei na noqu vakabauti koya na ilakolako oqo, bula tawamudu keirau na sota ni vinaka ena siga na lesu mai kina. Ya na vica na gauna au sa mai tauvimate, au sa qai sigi, au sa sigi rerevaka na mate. Au sa kerea, Turaga ni yalovinaka, ke ni kila niu sa vakarau ni kauti au. A sega, so na gauna au sa sigi dau tara rawa sara ga na busi. E rawa ni noda bolebole kece. Ni o curu tiko na loma ni sa cakava kece vei iko na Kalou na cakacaka. E sigi dua na ka iko mai cakava. Ena leqa dau tiko vei keda oqo. Ya na vu ni kena sogo na gaunisala. Ni bera ni tou mai tini. Vu ni kena mai sogo na gaunisala, baleta ni tukuna na Kalou, sa yaco na tamata me vaka e dua vei kedatou. Yaco na gauna de qai dodoka na ligana, tara tale na vua ni kau ni bula, kania qai bula tawamudu. Qai bula tawamudu na tamata ena nona sasaga vakataki koya me rawata na bula ena vuku ni ka e saga o koya me lai kania. Ke keda sega ni qaqarauni na lewe ni lotu, na tamata ni Kalou nikua, ena rawa ni lesu tale mai na sasaga ya me saga na tamata me nona ivakabula vakataki koya ena vuku ni ka e vakayagataka o koya. Dua na gauna noqu a basika mai na lotu, sa vaka e tiko kina na vakasama ya ni dua tiko nona cau na kakana, na ka au vakayagataka kei na kena rawati na bula tawamudu. Qori na leqa sara ga a via tarova na Kalou mai na were o Iteni. De qai dodoka tale na tamata na ligana, tara na vua ni kau ni bula, kania qai bula tawamudu o koya ena bula druka ivalavala ca. Koya tu. Keda sega ni qaqarauni, ena cawiri tale na vakasama. Au sa nuitaka ni na vukei kedatou na vakanananu yani nikua. Lako na qaqa, lako na bolebole, lako na vakacegu. Au dau vakaraici Mrs Temo tiko, Radini Talatala, e dau lagasere i liu, e. Au a nanuma toka ni vica na gauna ratou soqoni qo, meu raica me na lagasere na soqoni qo. Na ka na ratou domo tolu. Vata kei na wekaqu sugu mai, e? Au se qai lotu mai. Au raici ratou na domo tolu, ratou lagasere na vunau ni Pastor Kamu. Au sa sega ni raica me lagasere nikua, au kila ni sa qase. Sa sega beka na domo ya. Se tiko beka vakalailai. Io, kila sa vakaraitaki na noda bula, sa tekivu siro sobu. Kevaka sa mani vakacegu o Radini Talatala, sa dei tiko nona vakabauta o koya. Vei koya na ulu ni soqosoqo lotu ka sa mai lobika na itavoi, olo kina na uluna, e sega ni rawati koya tale o bulubulu kei na mate. Kevaka au sa na mate nikua, ena vuku ni sulu vu o koya se vunauraki tu ga ya, sa dei noqu vakabauti koya ena vuku ni cabocabo ni soro a mai cabora na Kalou mai Kalivari ena vukuqu. Sega na lesu mai kina o koya, koya na kacivi au meu tu cake tale mai na mate. Sa noqu masu nikua. Kevaka e dua vei keda oqo e mai leqa koso na nona lakolako na bula oqo, ka mai kacivi me vakacegu na ibulubulu, ni o raica tiko na icabocabo ni soro, tiko kina nomu vakabauta kei na vakanuinui ena vuku ni ka sa cakava na Kalou vei iko, me vakadodonutaka kina o koya na leqa mai yaco. Sa noqu masu me vukei keda tiko kina na Kalou nikua, me ikuri ga ni veika eda sa vakila tiko mai. Da qai lako na yakavi nikua, da lako tiko kina bolebole kei na vakacegu ni vukei keda tiko kina na Kalou. Neimami Kalou, vinaka vakalevu nomuni vosa keimami veitalanoa tiko kina nikua. Keimami dau veitalanoataka tiko ga na icabocabo ni soro, sa koya tiko ga ya na vakacabo isoro. Qo se ituvatuva makawa ni sa vakadavora mai na gauna ga e sika lutu kina na tamata, me mai cakacakataki tale na leqa, na itotogi a soli vei Atama na imatai, ena leqa a yaco mai na were o Iteni. Keimami vakavinavinaka ni sa dolavi tale tiko kina vei keimami na gaunisala ni kena rawati na bula tawamudu. Ni na tomani tiko na gaunisala keimami muria tiko oqo vata kei kemuni. Ni vukei keimami keimami qaqa, vukei keimami keimami tudei. Vukei keimami keimami kakua ni soro se datuva na ilakolako oqo. Vukei keimami keimami tatakube kei na nomuni vosa ni yalayala. Vinaka vakalevu nomuni vosa tiko vei keimami na yakavi nikua, vakadeitaka na neimami vakabauti kemuni. Keimami masu ena vukumuni Jisu na neimami isoro ka neimami iVakabula. Amen. Rogo yawa mai, domo ni veivakabulai, kaci tiko mo saumaki mai. Sa yawa oqo Jisu, ni tara na noqu bula. Turaga. Ena delana koya, tiri kina na dra, me rawa tu vei au na bula. Jisu ni toro mai, ni vakauti au edai. Kalou ni nuinui, noda Tui. Vakacava noqu itavi, mo na mai tomani au, tosotoso ki na koro ni marau. E veisureti vei iko ko Jisu, ki na bula yalataki tu ka tawamudu. Ena delana koya, tiri kina na dra, me rawa tu vei au na bula. Jisu, mai kauti au edai. Kalou ni nuinui, noda Tui. Ena delana koya, tiri kina na dra, me rawa tu vei au na bula. Jisu ni toro mai, ni vakauti au edai. Kalou ni nuinui, noda Tui. Jisu ni toro mai, ni vakauti au edai. Kalou ni nuinui, noda Tui. Vinaka, meda masu. Neimami Kalou, ni qai sala vata kei keimami nikua, vukei keimami keimami qaqa, vukei keimami keimami dei ka dina tiko vei kemuni. Keimami masu ena vukumuni Jisu neimami isoro ka neimami iVakabula. Amen. Vinaka. Ni sa tiko saka na luve ni Kalou ena vukui iratou na veiliutaki ena Okaladi vakaviti, vukui talatala, vukui keimami kece na lewe ni lotu. Via taura tale na tiki ni gauna oqo mo vakavinavinakataki kemuni na nomuni sema tiko mai ena yakavi nikua. Taumada na via vakavinavinakataki Masta, Masta, vinaka vakalevu na itukutuku ni loloma ko ni vakananumi keimami tale kina ena yakavi nikua. Io, e dina, se tiko na noda inuinui ena icabocabo ni soro. Vinaka vakalevu Masta, sa neimami masu ni na vakalougatataki kemuni kei na nomuni matavuvale, na Gone Turaga o Jisu Karisito. Vei keda kece na luve ni Kalou eda sema tiko mai ena yakavi nikua, vei kemuni na sema tiko mai Viti, vei keda na sema tiko i Niusiladi, so beka sema tiko mai Australia, so tale beka na vanua o sega ni cavuta, vinaka vakalevu na nomuni sema mai ena yakavi nikua. Me yacova na bogi ni mataka ni vakacegu vinaka. Vinaka.